Gelelim 4. önerimize. Horlamak insanın iyi uyuduğunu gösterir. Hayır, horlamak uyku kalitesini bozar. Horlamak aslında uyku apne sendromu dediğimiz bir sendromun öncüsüdür. Horladığımızda ne oluyor vücudumuzda? Şimdi bir kere kilo aldığımızda baş boyundaki yağ hücreleri de artıyor ve burundan giren oksijenin akciğere gitme oranı biraz azalıyor. Bununla birlikte eğer bel çevresinde fazla kilonuz varsa yattığınızda bu bel çevresindeki fazla kilolarda diyafragmayı bastırarak akciğerin volümünü küçültüyor. Dolayısıyla bu da sizin horlamanıza neden oluyor. Horladığınızda vücut oksijensiz kalıyor ve bu da uyku kalitenizi bozuyor. Eğer fazla kilonuz varsa öncelikle bu kilolardan kurtulmamız gerekiyor. Uyurken bebekler gibi uyumak ve horlamamak için fazla kilolardan kurtulmanız gerekiyor.